محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Daru, o ga bagu digan pillo koŋano ku tagumantoŋa. Nda koŋa xada nanti o da digamen cigindi yere. Bawoni Suratul Baqara nda koŋa xada nanti sora ke noxo sociologie n cora ɲani, bi mana kafon xaranŋen cora ɲani. Annabi gari Madina, saran qabila ni beni ga Madina, faringa ma ɲi saran qabila ni beni tu Makka. Fini beni ga Madina ya, faringa ma ɲi tu Makka ya. O ga da digamen joppa, o ri joppa ti munafiqini. O ga da sigindi katto ga telle katta saran qabila fillandinŋa. O da sigindi o na aqidan ko. O jonŋa Alla gango, subhanahu wa ta'ala. Ga da hadamarenmen cu gangu, antona o ni mutu. A da koyoy xa. A ken ŋa Alla ga toni bata ga saxumana be kamma. Taganden do sorogonde ɲa. Ɲanda xa taga, ɲanda xa soro. A da koyoy xa. Nanti o ga n xawa i batta, nan bogu ti kille be, a na Alquran. Kille tanan to moxo ga Alla batu. Fo n bogu ti Qur'an. A da koyoy xa. O ga ni ke Alla batu. Fo be ga ɲaano danŋa laxa. Aljanna. O ga na bara Qur'an tarinkana. Kebe ga da taxu Qur'an n balla nonda. A ga ni jahannaba da xa. Qur'an ke o ga na ɲa xaranŋa, ar koyoy xa, nan to xawa neqe foy. Fofo. Har ke ŋa na ɲa xude sefe, a ŋa na wori noxo. Har ke ŋa na ɲa suwan bamba sefe. Kamane ŋa na tali katu ti fofo xa maxa na xay. Xar tali ke xa. Ili mumin ni ga na xay su, tali ke a wa ɲaana kande mumin ke da. Yeli kafiri ɲa ga na ŋuku. Tali ke nan talla londi ɲaŋa ɲa, parce que tali ke ɲaana sababu ya na xusna ku Qur'ane. A xa ga kudi ga ndambu ko. Yo xa nta ke ɲini sarsire. A na ɲini fasixi ɲa. Fasixi kebe, a ga di yo Alla na xalla yi dungo. Fasixi kebe, Alla ga ta na fini ku be ni sigindi. A ga me duni sigindi, na ga ta na sumpuni be ni sola di kutu. A ga ta na do naxa kebe i da, i ke Alla da naxa na soli a da kutu. Naxa be ga do annabi ɲimmen naxa da kutu. O digamen kan pera da. هذا مجمل هذه الآية ku, i mujmalu ɲa fay ke kundu. Mana i diga mun puru ya ko ɲa fay ku kundu. Nga di kina xay. Kudo, o ga dangini moxo be, o no dangi moxo. Bawo na ga di kebe, tirinde kebe wara beranga sasa. A yille ne katta digame kebe ga dangi. كيف تكفرون بالله. Xa katta kafiraxun talla kam moxo. وكنتم أمواتا. Xa ɲi kitay mbalaxun dunan noxon ŋa. فأحياكم. A da xa ri ti kitayun dunan noxon. Bawoni kal amwatan ke be a ga da ko yere, o ku Soninkan xannen ŋa, waranta luxa ke wutu. Bawoni mawtu, Soninken xanne, kalle, ken ni ɲi ya a di ɲa mbire ya nga ka. A xa ga korene katta amwat ke, a ga korene do katta fo be yere, ken ni wori ye ɲi me a kani bire yen kane. An bile ti sere kara. A bire ya fina. Wala la? Idan وكنتم أمواتا ke be ga yere, Soninkan xannen ŋa xa furu ɲaɲi, lebu lono digame ke ya. Parce que a wure ɲana ra, a di ɲa xa bire xa kara, nda xa birandi xati. Amwatan ke ni, Arabun xannen ŋa al mawtu, wure be ga yi, yonkin do foten kafumante ga nta me. C'est tout. Ke bana. I kafumante nta me. A wure feri yimme, a di ɲi kafime, i bogume ya wala a wure na ta yonkin do foten ŋa. Inte do, inte me, inte me xala. Inta do me. Ken jonŋa ya katto ga, o ga rini ri duna yimme. Idan, tafsir sire ŋa ni ke be, a fa ŋa ri ke be ko, kitay mbalaxun duna. Xa ɲi kitay mbalaxun duna noxon di. فأحياكم, a da xa ri ti kitayun duna noxon di. ثم يميتكم, ke yan kalle. Ma ke a fe. Ken bire ken ŋure na ke saga na fat, a na yille faten do yonkin boxun bakka me. ثم يحييكم, a na yille ni kafume, kafumandi fillandi. Wala la, kallu ma ɲa fillo ba. I wana, kallu ɲa fillo. Bere ɲa fillo. Na. Kallu ɲa fillo, bere ɲa fillo. ثم إليه ترجعون. Sage na xayi nan kata ki ŋalla. Idan, kafiraxu, question baane ya kamma, Qur'ani ke ga dara kamma. Kafiri ɲi me ranta ke jaabi. A ga kafiraxu moxo be. كيف تكفرون؟ Kafiri ɲi me ga kafiraxu moxo be, a jaabi nen ta yi me. Parce que a jaabi nen ŋa nta maxa, fo na question ɲogo na jaabi. A ga ma ɲi bire kuno ko ŋa ga ri moxo be fo na ken jaabi ya. A ra ken jaabi ni. A ra nte. Parce que a ga na ken jaabi soit duŋene o ga ke. Ay mama durta ma marta fa marta. Geli daaru kuŋa. I ga ti fo be danŋa al falsafa, la philosophie. Philosophie ɲi me tiŋe ŋa taxunu waxati fon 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 fana be. A taxu ti ke question. Hadamaren me ngirmina. An ga na mu i ga na ti la philosophie. Fanna be ga ni ken ŋa. Fo be ga da tiŋe ɲi me taxundi. Geli, geli, geli daw. Geli grec ni kiye. Question fana be hadamaren me cuga poser ne ma tuwanu ŋa ɲaana dago. Nan taxa kamma. Na kitabu ŋalle fay, na debani ndebara kamma, hadamaren me ngirmina. Al wujud. Kitayu, fofo a girmina. Philosophe ni question spécialité ɲi me yi me har lenki. Kiya. Question xoro yogo nan duna, i ga ti ndanŋa as'ila wujudiyya. Ce sont des questions existentielles. O girmina. Bon. Kamanen ŋa tabaraka wa ta'ala. A ga ra Qur'ana, a ga ra Tawreta ɲankanda do girina ku. Soro be ni ga ti, non, il faut yimme haqilu kuwanu girre ketu. Kunya fa soro be no ga ti na ala aqlane yo. Sere be ga betindi haqile mbana. An da wori. Daaru nde question dambe go poser xa yere ma daaru an, daaru an. Nde question dambe go poser xa yere. Ma, xaku, yere, ma kitere nde. Waxtu ɲogo darsu ku ɲaxamini ma xay fulma. Daaru nde suma da, yere. Yogo anti ndanga munafiqi, pourquoi munafiqi nganta tunanti munafiqi ɲani. Yere. Nga da yimme tirindi, est-ce que a yimme tuba nanti, yogo ga Faransi kebe ay dina mo ngir. Est-ce que ya xalaba? Yere ande. Jirte. Wala andi ke question nambe wori. Maxa na xay, parce que an ga mugi ga tini simmana, sere nga simmene, c'est vrai que, yani, haqilen ta faso haqile. Mais haqilun na xoto may sikkiya. Simme fotar fere sikkene. Sa sugono ko ngay Allah simme. Mais o ga xoto may fo be kenni nan cigi sefe banen kamma. Parce que an ke nga na diga men kota na kara sire ngora na dangi ma yugo ga da filin kana kara buren koya. Aya kutan simme. Ma. Simme en pat fotana de. At tafakkur, an ga na mu i ga na ta tafakkur. A wure fete ko nanti, i ga na ke ma siro wure, en kera i fo walla an ke nga ma wure ba. Non. Seulement ta an ke nga wure tan tana ma signane, ko ke sefina, an ka sef ɲaro ni taw. A so fay. Yogo tana yeyi, a tinano. Ane hakkile ke dal, a dal na kamma. Ma ganda fini tan ni fama, an ke nga ma kumpa mo fini kuro. Simme na, ke bana, bana, bana. Idan, ganni ko ku ga sigi wujudu ke sefen kamma. O girminna, duna girminna, kammu ke girminna, ɲiɲe ke girminna, corollaire nga no, c'est-à-dire ke sotane no amalinte nga ke. Wo legeri ni kammo ko, duna legeri ni kammo ko, kammu ke legeri ni kammo ko, ɲiɲe ke legeri ni kammo ko. Kamane ngari jaabi da gar kitabo gara annabi ɲimmu xay. I ga baro sadunu ti annabi ɲimmu ku digamu ŋa. I ga mali hakkilu ko, i ga da erreur be de bari pay mun na kenya ko xada ngada ke ngada xasiman ke sefey daw. I ga da erreur be de. Ngana ke wutu wacca. A ɲaxu taxintu. Nda gunu kundu nda wutu nda lappe angi a ɲaxun kamanti mannene. Nda ntirindinti mannene, an ga tunu. Ite hadamaren tuwaxu noxo, ite an ga da fofo to, ande bera lamane ya waranda da. Bera ga ntando fofo no xantu famu. Amma ra an ga na gaja, sere tana an katan tungu. Parce que bera lamane ken kamando digamu kuna. An ken be ga gaja, bera nta xando digamu kuna. Matuma xani digamu ke famu. An ga mulanna fofo famu bera lamane to xonda. Wala hada i ga tini sere an ga na xani, duru xoto xanuye ke a na kempe no koyo, a na bera lamane to xando xanuye ke na. Pour an maxara jogi. An ga na har bara sere xay, duru xota na bera lamane toxo. An na famu. Se xayin ku digamu famu. Ha? Kun xawa sefene. Haqiqatan kuna xawa sefene. Parce que xara kuyi men hadamaren men ɲana hadamaren men. Bera lamane toxo an ga na bara sere ŋa, bera lamane toxo no quand même. Maxa daga no xo wol foni xalle ŋa baga jeex. C'est-à-dire manga ɲeme lew xo na ke no. Bera ga nta xanda na xata, ça veut dire que an da ar fo sere de berketa an ken maxa. An da ar tongu ko keta garni. An ga na seren xa xanu buru ma an ga na banga jeex, manga ɲeme xanuye ke no xo ŋa lew, c'est-à-dire moxo tan taxa ken maxa. A tongu, tongu, a gare ga, a tongu. Ma xami ndiga mi ke fam. An ga ne kat haqqile, nganta haqqile danga. Comme i kunga bara nabi ni mun diga. Anti haqqile danga, nga mulla ɲana, o gil no kun ko ngoda. Ay, ko ngata haqqile ke danga, nga mulla ɲimme na ɲimme gir no kun ko nginda. Manke na nga haqqile ke sunu gir no ko bane. Bon, ante nga haqqile ke, sa santa haqqile ke danga nante, ano gir no kun ko ngada, anta danga man wacca. Ana man ko ngada. Ay, men yimme gir no kun ko ngoda. Wala la? Non, haqqile nga ti yimme. Fofo surante yimme ko ngo ga igel ke. Sertana nga ke ko. Mais a ke ɲima. Ke ɲa fa ga sigi wacca, an ke nga haqilu kunda fi be raga, ke haqilu kuna ti kempe, ke haqilu ku, haqilu ncura ga ti fi ba raga. Pourquoi? Gana ɲa haqqile, gana ɲa raga tongu ɲa wala. Ha? A raga fo wala na famu. Haqilu tambe an ga ni kaf meno ku sur fo bara. Parce que bera be ga haqilu ndo fini naxa, yogo bera xore nga da naxa, yogo bera deppe nga da naxa, yogo ye an ga na sefe, yogo kungo da kundu katta ga ke sefe jabi, ke bera sefe tana simma. Donc, kenna jiti ke fi kamma, ga na ɲi ke ko, xo gona ti ke sefe, an ke katta nga diga munu, gajan xase be ganda naxa, an kilu nari ke nga. Donc, an ke nga na diga mu ke sefe kamma, man ko. An ta fo sire su ko. Wala hada haqqile lanta. Yogo yi mulla ino girno kunko duna xanta bulu ina ɲa Allah, ɲa la Allah da kome. Ken ŋa Allah tagande ko. Ala daga ko ŋa ken ŋa xulu ko fotana bira kam. Wala la. Wa hakada. Kamane nga da question posé kuma. Ba ga to mu'mina, xa nga ta mu'mina kun caba bunko. Xadin tere fesirin, jazakumullahu khairan. A ti xadin batu. Mungu do lemine njamu. Jabi. Ken ko da Allah ma to ni batu ba. Amma batiye ke manan ko i ga ta xani batu do dalile be ama ko ba. A ti ɲanda xataka. Ɲanda xaso. Donc, ko batiye ke manan. Ona kafira ko ka manan ko. Kayfa takfuruna billah? Qulu li. Matuma a da digame ke fam. Digame ko filli bali ne meya. Ngalla batta do mana ba do ko tinga tan ni mbotu. Ɲandan taga ɲandan kanan konta. Ɲandan ngar jaka xanna kamme ɲan xandi an na soxo yitire mun na bugu an na yige manga fo. Sasa ku xa be ni gati kafira xun. Xala question posée, kayfa takfuruna billah? Kenya ni ngata da kafiri lanti kafira xu ndalile ko. Rafet. Batana la yi batiye ndalile ko nganda. Mais kafiri lanti kafira xu ndalile ko nganda. Anga manan tuwaba. Nduguna ko nganda soni kan xane. Tigandana. A ga seren tiga. A ra yi tigande ɲimme ko. Parce que nke ga na golle sire ɲanganda, an ga na tiga. I be ndan tirina, ken xa carte tiga na tar ke ɲi. Mais fisiri ngalle lanti, fisiri ngalla ko expliquer sere. A tinto ma tinto. Diga me ke tinto. Voilà, fisiri ngalle. Ando fo sire ɲa sere ndanga ko sa fisiri ngalla. Allah kenta ko niri gujan kamana ta expliquer nda de anga fisiri ngalla ko timara. Araga kenda. Ha? Arante. Parce que an pisire ke kembe aga debara gana keme turu turu nge debara arante kenna. Ha? Awa, Allah kuma hundo kafira ko mana ne ke bana. Kebe ga batini, ina ta ga shukru ni'ma. Al ibada. Wakati ni ɲogon tuwanu na xilli manne. Shukru ni'ma. Allah ne man tigan fu. Batiye. Allah ne man tigan fu. Har aljanna, amma war fay, i jewbati kuranta tu fay mekino yalla. Wala la, i ga fo be sirono ta, na maxa ɲa fisiri ngalle Allah da. O gama ɲa nga da fisiri ngalle, o da gana gama gana kontandi fumbe galli nga da aljanna na. Ken ɲa na ga da batiye ke yimme ŋa expliquer o danŋa, اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ma ke fe. Ken para de manne ko. Ha? الذي أنزل لكم من السماء ماء. Ma ken be ba. جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ken bira ga dugu tege nge da. A daga to o ten kafir min xa. طيب، أيوة. Xa le expliquer. كيف تكفرون بالله؟ كنتم أمواتا فأحياكم. Kafara wure fati fisiri ngalla ko. Awure kenya. Kafiri awure men fisiri ngalla. Amma ni kitayu ndi dalli kitayu. A expliquer nda ngari mo ko be. An ga na kara i na yilla ŋundu noxo. Xa na yille katalla ya na golla baraju kini baraju gumu ŋa na junubu nin kini junubu gumu. An ga ka an ga fisiri ngalla ko do mana be Allah ta xa expliquer. Ma kundum pe. هو الذي, a yan tunka kebe xadi, خلق لكم ما في الأرض جميعا. Fofo ga ɲi ke kamma anda su ta xada. Ha? ثم استوى, ken palla tangi, إلى السماء, kammun ŋa, فسواهن, di yokkondi, سبع سماوات, kampoto ɲeri. A di tagani ɲaɲo. استوى يعني قصد. Xo an ga tini nduguta ke, ntengi ke ya, ke go. Xo n ga na duguta xaranŋe ŋa, na tengi safande, n ga na duguta safande ŋa, na tengi ke, na tengi ke. ثم استوى إلى السماء. A falle a tengi kammun ŋa, فسواهن, ولهذا tuwanu ŋa tini kammu ɲan cigi ɲi ɲen palle. طيب. فسواهن سبع سماوات. Kampoto ɲeri. Sasa kuma soronga tiringi. Kampoto ku ɲeri wo, yelli galaxie ni ku be ni gedi wori yana ba, yelli wa Sanu ku be ɲi ga di sagara ni ba, Andromède ni ya ni ba, yelu ku ɲa ni kampoto ɲeri ya ba, walla kundu ila akhir. Wallahi, an ga tu hadamarenme, an pini nta bonoye joppana waxati su ma, biren be an ga na tanga sefen fo be tuwaxu ŋa nta. Yo. O ku ga na raga ko nanti kampoto ku ɲeri, awa, hadamarenme lay ju, o ga jofe fofo su nda kun konte, no na ɲeru bagu kun noxo ŋa. O ga ma jofe ku be, o tuma tangiray no. Ha? Hadamarenme daga no xulate ya kawnu ke noxo. Hadamarenme daga no xulate, o na raga ta fofo go maxa ke ɲi ke kawnu ken noxo. O ya ke espace ken bo ga ya, o ga tunda espace solaire ke. Ana famu, o ga solaire kiye ke nturu ke fofo ga ya sane ndo a konta nango, o na ken laga kampoto ba. Parce que sanu ku kamane tiri ɲa yamba bono ɲa yi. Ana famu, li sama dunya. Kam wure dunke. Sama dunya wure na. Kam wure dunke. Voilà. Kampoto wure dunke. Dunya wure ni kampote ke be ga kampoto ncu wure. An famu. Donc, fofo ga yere ga sagarana. I ga fofo su sagarana, Mars ni yande, Mirrikh ni yande, Zuhal ni yan ba, awa, i ga sane su sagarana, i ga na hartu sane ke ampu ɲiɲe ke kameta, ke ŋure fati ga yan kampote ya. Sane ɲana ga, an famu, kafini sanu be ɲa Alla ga di taga i ga duna ke yamba. Ma xana famu. Waxati ni ɲogona ni ɲa gullo ŋa gi fitana. Lenki matu ma xara mugu, i mati sane yogo ante ngani ɲiɲe. Xamu nge su mana xakuntu kun koro sasi. I do fumbe xaranŋe nga mi sasa ina mule na bombarder. Na tara de, parce que ti a ga tengi a ga rini moxo be, arna a worene no kuyo ga ɲiɲe. Donc ina mule na bombarder ya, i ga na bombarder ya, a ga na hari trajectoire ke, kille ke be a ga ya, hari a ga na ɲenge folo mane ta saba, a do ɲiɲe na me folo. I do ke ɲa xaranŋe. Aywa, xa, comme i ga calculer, i ga calculer moxo be ken ke, yero do tampille sine kanta jofe ɲe. Aw kille nga, xa ma jofe fi. D'ici 20 ans à peu près. Donc, i na faire ɲa, i ga kiɲe ɲen putu moxo be. Hein? Naam, xa kuncura ga, maxa du tampindi kuncura ga ta sanu ɲa. Sanu ɲa. Sanu ku wi ɲaŋana kalla. Esa ke ŋor, an ga da ke ŋor bante ga tanda comète ni, an ga da ke ŋor bante sane, sane fure ɲa. Sane ŋa na karabane ta xenne. Mana do fofo ga dangini me kara ŋa ga tinto ke ŋa ta xenne ke ɲa kaba. Xa ke ŋa fe ke sane suri kille ɲa kama inti worani me ko. Ya almuhim, ala kulli halin, ŋa mun na kebe kota kenne Allah tabaraka wa taala ga sab'a samawat kebe ko. Ku kampoto ɲeri be Allah ga di ko tabaraka wa taala. Awa, i me ni yo ɲiɲe ke xa wo ga tun fume ɲiɲan poto ɲeri. Ɲiɲan poto ɲeri. Yo ke ɲa ni, wa min al-ardi mithluhunna, suratu Talaq, Allah ga da ko mithliya ke tuwanu ga da me soxo yo goni ti jaten no do, mithliya ke no do mana xawaran na ke ga ti i me ni, kammu ku me ni, a wure ni jate ɲa. Yo goni ta wure ni, mana i me ni ɲeru. I ken digame fumbe ga sembendini ken sunna ɲa, Allah fare ŋa na giri wuro ŋa ga duwawu kebe duwa ŋa. Awa ken duwa ŋa no ko ŋa ga tini, wa rabbal aradina sab'a. A do ɲiɲan poto ɲeri kama. Ken ga fe, ɲiɲan poto ku ɲeru ga n ka xam ko ŋi Qur'an. Xa ko ŋi sunna no xonti. Kamanen ti i yan da kuncu taga xada. والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن, di ɲarondi, سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. To kusunu mane kafira ke na tan kusoba kawre, parce que dalilul i'tina ni ɲa fati kuba. Ma kufa dalilul inaya ni ɲa. Allah sorogo de dalilu ɲa fati kuba. Allah ga da wo sorogo, a ga da sorogo de kebe de bari. Ari tirindi nden de bari. Sere be ga kafira ko nga kafira ko mo ko na expliquer. Yande kammun taga, yande ɲende, ku diga mo ma gir ko ay batiye ke xibaar. جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. Yere ya ma raga yile simande ne bari. الأرض فراشا. Ya fayo ma yere kundu. Ha? Boya do bane fo ga sakka kam, جعل لكم ما في الأرض جميعا. Fofo ga ɲiɲe ka wanu ko waya kamma wo. ولهذا الإمام القرطبي رحمه الله تعالى, Malikin ko nga da istinbatun bagu ke ga ti dore ɲi gande ngara mutu. Ke ay ida ya ɲa dalile. Ti Alla ti ya جعل لكم ما في الأرض. Xa ma ti ɲiɲe ɲimme. Yo, an ŋa tu ken mafhumul mukhalif ɲa. Ma ken pe. A da ɲiɲe a ti fofo ga ɲiɲe ke Alla, awa, i ri ɲaŋa xada. Yo, xa ɲiɲe ɲimme tuwano maxa yigande ŋa ra mutu ɲa. Yo, ganta wotu to ɲogo wo ɲiɲe ɲigana. Walla lemina lamane, ha? Wo ɲiɲe ɲigana. Xa ɲiɲe, kamane ke tabaraka wa taala taganden xore ɲan de. Kamane ke taganden xore ɲan. Ɲiɲen do hadamarenmen naxa alaqa be ga ya alaqa lamane yani. Ken alaqa lamane ya ɲaxi nga kundu sasa an xa a xempene ke ɲanta dangini ke. An baga ya ɲillen kataya. Xandan noxon paga ya dan kan. Xalas. A ken pata ɲige fo de. Non, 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 non. A ken pata ɲige fo. An baga ya yi. A ɲillen kataya woto fa. A soxo an nan biradin kitano. Xa yimme. An dan noxon paga ya dan kan. Dorige, har lemine be a gana dangi xempantan wotindi. Naam. Allah dali tabaraka wa taala, ken palle keta. Cheikh, naam. Yan fi ma fato ga dangi. Kon yaxru Sénégal, yaxru kewu ɲigan quoi. Ya? Kewu. Kewu. Naam. Aswal. Kon ke, wara tini xada nga maɲa ko, yigande maɲa. La, a maɲa, a maɲa, ala kulli hal, comme a ray ɲani, tuwanu ɲo, Qurtubi a ray ni kenya. Wa ke, Hassan Siddiq, Siddiq Hassan Khan xar kitabe de bra tongane, Nailul Maram fi tafsir ayat al-Quran. Bon, a xar kenya quoi, ta xara mutenya. Ɲiɲe ɲige nga mutenya. Donc, yaxaru ku, il faut na expliquer danga nanti ɲiɲe ɲige nga mutenya. Yo, xa mara, kitab min digame ke mu ngati wotunto ɲogori. Mamini, mama mo. No. Ndigam na diye. Na diye. Parce que yogoni, wakati ni ɲogoni, i ga ma kita hari ga tele muxu, i ga tele, i ga tele, i ga. Ino fam. Yo, wat ken ala hala, ala hala maɲante ɲani ken. Ala hala maɲante ɲani. Naam. Allah dali, وإذ قال ربك للملائكة, birembe an kaman ga ti malaikanun da, إني, nke Allah, جاعل في الأرض خليفة, nga falle maxa so xara rono ɲiɲen kamma. قالوا, i ti, أتجعل فيها من, Allah, an na sere ɲa rono ɲiɲen kamma ba, يفسد فيها, ga tele bononda kamma, ويسفك الدماء, ga foron joko. ونحن, ku ya, نسبح بحمدك, wa subhanallah, in ko ngini tanti gandenga, ونقدس لك, wa ya an senna kun cefen kono. قال, Allah dali, إني أعلم ما لا تعلمون. Ɲana fontu, xagante kebe tu. وعلم آدم الأسماء كلها. A da Hadama tuyindi toxonin cuyi. ثم عرضهم, sagadi ballo. La danga ntina xadanga, وعلم آدم الأسماء, a da Hadama tuyindi fon cu xirindi moxo. Ma ke a fe. Ama tuyindi toxonin cuyi. A da tuyindi fon cu xirindi moxo. ثم عرضهم على الملائكة, falla di koy malaikanu. فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء. Aywa, xadin tuyindi kun xaga ku xilli moxo be. إن كنتم, yalla xaga ɲa صادقين, to ŋuku ŋano. Yo. Lay ɲana na xanu na jawondi xaranta ɲana. Ma ke a fe. Aranta ɲana. Aranta ɲana mana be. Labudda wona tuwa, Adama do Iblisa ke xisa, a gari ti mana be yere, wonta Madina kan cefe yere. Adama do Iblisa xisa ke, Madina kan xisa fe. Nga Madina kan xisa de. Madina kan xisa fe, Makka kan xisa fe. A ro sora mawdu'un noxo. A ga ro ti yimme be fo na ko. Fo na ko. Qur'an na kata famunu, nanti Qur'an ga ni kitabe be, sere ranta me de barke. Non, non, sere ranta. Parce que o ga giri, o ga munafiqini ku xibaren ko guduguta. O ma tono aqida ɲa kongo ba. C'est-à-dire, an xo xane ɲa ngana ɲa sonna nga sikka dullo na xo. Xisan na sora no xo sikka dullo. An gana koro sunjoli, an gana 31 soli, an na yaxere. Ma ke be. An gana 31 soli, an na yaxete dere, an gana 31 soli, an na yaxete dere. Wala la? Qur'an xan kunduɲa. Xisa, an xo yaxe ɲa ga diga mun no ko daga. Ke Adam, o ga da wutu munafiqin xibaare ŋa, o da aqidan ko. O ga da aqidan ko, o da manne ko, o da safo filli bana ko, al iman wal kufr. Limanan ka ko kafira. Ma ko bana. O ga da limanan ka ko kafira ko ɲa ko keta. Limanan ka ko kafira ko. Xisaya danga kat Mamadou Gare. Xisa wala. Mamadou Bare fede. Hadamaren men tusu kafmanto. O faba Adama ado Iblisa. Limanan ka kundo kafira ku xisa yogo yimaxa. Il faut que ken xisa ina ken kungo danga wona buguwa. Matu magal ken diga. Hadama xisan ku ŋero do ke. Limanan ka ku xorinya. Limanan ka kundo. Afay. Limanan ka kundo. Kafira ku xisa. A jaabi. Limanan ka kundo kafira kun xisa. Babu kono ya nan gola. Kenya Allah subhanahu wa azza wa jalla gar hadama taga. Kattaga taga na do ko malaika. Ati mulla ina sororo ni yeke kamma iga me sofi sofi na kamma. Ken tafsiri wa khalifa. Mi falle maxa soxano kunda daga kuna. Khalifa tafsir tanaye. Yogoni kunti jinna ni pina ni yeke kamma. Qurtubi ken di kenya. A ga da kumba gu ɲiɲen kamma, a ti mulla i na jinna ni palle, an famu, i soxana, fo ri so, fo soxi falle. Khalifa. Mana jinna ni palle ta xana. Ma kempe. Yogoni xa tafsir tana ko khalifa. Yogoni ta wureniya, nke Allah yimme, min malaikanu, o do hadamaren me lanta digamu. An ga Allah yimme ranti an xa nanti ri muxa kuŋo. Nga taranti an xa ra ida. Walakin a wureniya hadamaren me ke lanta ke gemme ke. Malaikanu lanta nanti. Donc, i na soro, i mulla, an famu, i na, awa, sereri ti ɲiɲen kamma, ken ga ɲana khalifatan mana, ga ɲana batti sigana Allah danŋa, i ɲamari yundi kabandunŋa. Khalifa. Xo almami ŋa na lo juri, a ga telle, a ga sere rondu batte. Yastakhlif. Ma kunum. Kusun tafsir niya. I ga ko ŋeni. Basun ti mugunde ŋa xara lemanda a falle ɲimme. An na jagandi an ga fube jitandi ni keda, falle maxa soxi ke xalle ɲa jitandi. Limada banu Qurtubi xisa kebe a ga do ko, xisa yani soxi ngebe ŋa sabati da sabati mbala ko kam. Tayyib. Tayyib. Allah ga da ken ko malaikanu danŋa, malaikanun kunda manne fayi. I kunda fayi ya na xasinte ranti timmantango le debar. Xa ndiga mi keten kase. Parce que mpay malaikanu ku fikra ɲa ko xara ken fikra ya fa sigi. Sere gebe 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 haro yimme noxo ku surtout ko a fatan binnu. E faramero ku soni ko uraga to. An ga na ti, an famu, golle ŋa gona to na dabari, mo ga ɲa timmanto ɲa wona dabari, golle kenti. Timmante, timmante to. Malaikanu ku xa fagari ke fikira wara dabari. Hada mana farjo xane ɲa, hada mana ke a dabari ni, an ga na wara ɲen kamma, a bono ni. Kamane ke xar munana a da koyiya nanti hadamaren me naxasiye ken pet fo bure. Ken pet fo bure. Naxasiyen do timmantaxu ŋa na me ɲi seren ŋa, anta tastafidu min kamalihi. Timmantaxu ke ga be ga banga na duna fati ke. An na ɲaxen taxi bakka. Parce que kamane ke xalef man na ɲana wacca. Hadamaren me ke naxasiye ke. Na mbaxa ken taxasi, na mbaxa ken konte. Malaikanu ku fagadi ke ɲa konte, matu maxa indiga mi ke famu singa. Parce que xaraŋe ɲana do simme ɲa ga do. Na famu. Xaraŋe do simme ɲa ga do. Pour ku xabe ga gol ɲaŋa duna ya wala kat gol ɲaŋa. Kamane ɲimme ke ɲa ɲa hadamaren me ŋa. Malaikanu nda defo ni ɲa koy Allah yi. A ti wa defo ni ku ya xemi. Ya di taga ma Allah ma hadamaren me nta. Ɲa ŋa defo ni ku. Xinga tu ara ni fini de ber xa kunto kunto. Ara gar ni fisu, parce que malaikanu ku ma hadamaren me na taga ni fini de bari. A siren gani. Ma ga fe. Bay kun maxa hadamarenme ke ga na ri ɲiyen kamma, يفسد فيها ويسفك الدماء. A ga ri ɲiyen kamma su a na bonondindini, a na faraɲa jokko. Lakin hadamarenme lay foto nda ken ga fe. Ma ga fe. Tayyib. Allah subhanahu azza wa jalla demande ɲa. Awwalan, kawnu ke be Allah ga ra taga, malaika nu kuyi meni gano. Inta na fada, inta na fatu. Ken na defa gore a koy. Inta kawnu ke na fatu. Pourquoi ga nda na fatu? Ka ku ngara imane. Parce que duna fanti. Oui. Malaika nanti yexi. Donc yaxare yi mene fagan fo be. Malaika ne gen. Malaika nanti yigen. Donc yi ɲege kamma, ke yitire me be suga ɲege kamma. Malaika no yana fa yimme. Est-ce que ku ni yere ko ye doru ɲana ba, est-ce que fe ɲana ba? Ya xengi ya. Mais an mane si. Est-ce que alinge ɲana ba, est-ce que xaxa ce ɲana ba, est-ce que bexe ce ɲana ba, tugu ce ɲana ba, amala ce ɲana ba, i kunga kuntu ba. Ira, malaika ne ra fo mala ce fo, voilà. وعلم آدم الأسماء كلها. تعرف لماذا؟ Ganna fon toxo ti fanda taga fo be asiro. Ngana keran kitte wa chambre portable wala bala. Ntan na toxo ko ila layda. Xanga tuna de portable, haranga ma gati portable, anati kene sefe fonya. Anda xirni mo xongentu. Sa wala la. Ama wala kene soxo fonya ni ke. Kene suwampo nya, kene yige fonya, kene ila akhiri, kene anga to aga fo be sirono. Mais aga ke be sirono, an kinga har hadu me ganta nanta ken tulew. Idi aga nya wutu di sigi nan ken jongo yero wati ti kene man, an ken kan xo malaika ne. Ana fam. E tira de har nya me ma man tara. Ana man tara tunke. Har ba. علم آدم الأسماء كلها, awreniya, Allah ga tege fo su taga ga fumbe sirono, ada ga fumbe torono, ada to nya kin hadame. لماذا؟ لأن hadamarenme. Allah da ya taga tege moxo be a gana fofo wori. A ga fifana be simmana kene manne sirono ado kene manne toro. Hadamarenme ga fofo wori. Arata dangi de kundugi fana, fayya illa gara ga fo sirono walla ga fato. Wa alaikum salam. Lamadu ma xadi ndiga be gefe. Ha? An gana ni gunne ke, an gana yitte sudo remme wori sikkan fayina fina yigene ba. Walla ti yigene. Ken hadamarenme. Ke an cigi, وعلم آدم الأسماء, ada hadama tuyindi foncu xilindi moxo ɲa. Xa maxa simbanante hadama ya portable ntu, wo fa ba hadama ya portable ntu, walla wa internet ntu. La, kenni, yo, gandin xaran moxo ni ɲaanu ku, sa, awo ya, la, da dalil nti ke, tuwanu la le ku mbogo no nanti, kempere fo sante. Kempere, hadama nta fi mandarga ke tu, donc hadama ranta fontu na gama kebe wori. Nga الأسماء كلها, harfu be gama tege a kiye nga hadama da tu, idan hadama ɲa عالم الغيب ke. La, ada ta, toxonin tuwaxu. Ima walla ha safana kin hadama. Nanti ke toxoni ka, ke toxoni ka, la. Allah da taga tege dore ɲa na ro hadama fate. Matu ba xadim. Xayim pamno ba. Tambadu. Angin pamno ba. Dore ɲa na gadari, malaika nu kunta ken dore. Parce que malaika nu ɲimmenin ta, i kunga anga mpaga da nda susu kunga. Ana famu. Amma har xisa fure ke be ga ko, xisa fure ɲa. Xisa fure ke be ga ko. Malaika ne ke be, ton xadi. Malaika ne ke be, malaika ne ke de sere ɲa jere gi ba. Taga jeni matuma xa kilun to kun xisa furu. Tayyib, ndugu na maxa wu. Almuhim, parce que waxati ɲogo nan xi, an fo fure wa ko soro nda ngana ti ken fo fure ɲa, mais après, kuna ko dali moy tor ngota ina ko daga masala. Ana famu. Wo, mais a ima malagari jarabina, ke malaika na fay ki ga ko ngonanti awa, ga talla na ko sike nga xata duna ya ta. Gada kummen coxo, gaden coxo na yimmen jimindi, i ma ɲi yampata ɲerundi, i ga yanga xatana mala har kota. Xa kuma kemu. Ha? Ha? Haruta do Maruta. Yani. Yani. Ara ɲana nke maken xisa mugo. Ana fam. Almuhim, ala kulli hal, na wure na manne, ke xisa yimme no koy ni manne nanti malaika ne maɲa tuwa nanti yaxare ndan soro nte ɲane nanti dolo ndan soro nte ɲane nanti yage ndan soro nte ɲane ila akhirih. Donc xisa wure ma de digame ke wure na man tan mo na famu da nanti Allah gara kebe tagana ro hadama renmen tege do renga. Ken ganta ando wori. Misale nga sasa. Anke. An ga na ɲi an ga nta, awa, yigande be mulla. An ga na sere wura ga wurunda batte ŋa bire su. Ala lasimana. Ala lasimana. Yogo ni ranta taxuni kame ke ɲa yi ga xanke ŋa inda hara an pinta ta ke mulla lew. An kilanta ke pamu. Man ke la ke pamu. Amma woron tan jele gini, o sere jele gini ba nanti misale ŋa wacca da fo be a ga nta mulla nanta, no, wono man kadi. No, o sere tigana ba. Na, o sere tigana ba nanti fo be a ga nta mulla a ma yiga ba. Xo misali ŋa wacca sere be yiga xo gante a ma jeni. O yi tigana ti ke ŋa. Yiga xo nta ke ŋa, sara xo nta yi. Yaxare yimme gan mana be anta. O est-ce que o ya tigana nanta gante jeni ba? Matu man ni ba. C'est-à-dire hadamaren me wona nja kiti fo ken nanta ndo toxono. Ken ni aw gaji kiti fo be. An famu? An xay mun ko soron cumo ko xando toxono talla. Wonan tiga. ولهذا soro be ni gatini nanti, ولقد همت به وهم بها. وهم بها i gatini da katu. A hammita ko ta katu ndengande, a hammita ko ta yonto ndengande de, ke sunu man ga wurnu ke be pour ta ke ɲa sire. Yusuf xa da xanu mene xa. لولا أن رأى برهان ربه. البرهان, awrena manne, nondo no ŋa Allah tabaraka wa taala dinan hidaya kandeye, a dalilu xullun ciga sonko mo wonanti ken fo bure ɲa Yusuf. Kewa. Kembire an ga da fon xana nga wuray talla. Yugo xore ndanga ke ŋa xatiya. Sere be ga da folla xumani me soxo Zuleyxa, folla xumani me a di soxo Yusuf. Xa Yusufu xa ga da toxono talla. A Yusufu ma xambane. Kamanen di ke ɲimme a ko a ta hammi tay ke. Xa Allah burhanu la sondo men no. Burhanu ke fotana fe mene nan cimme do Allah. Seren curanti simmene do Allah ngana ɲi bonondi ndella xati. An gana ɲi simmene Allah ke mbirandi fo burande be. Voilà. Yusufu yugo xora ko ɲimmene yere. Dinan tan nanti Yusufu ma xam. المهم على كل حال Adama Allah ga da tuyindi moxon be kun aya faga nga kebe kun xara ala tuyindi. Hadama remme tuwan keta. وعلم آدم ke keta. Sefa fa ko ga do Hadama o fa ba Hadama bane a tuyindi. An ko Hadama remme tuwan. Hadama remme tuwan. Allah da tuyindi finin xirindi moxonin tuwa. Naam. Annan ba ko nge do malakan du no ko ni. Naam. Nge danni soronya rigi ni nge ke an kama ya mo ni. I ga iti? I ga bono ni. Soro. Iyo, kanu wari ni nge ke an kama i ga bono ni. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها. Bon, i kundi kentu kambo nanti. نعم، هذا سؤال أبني نقول اسمه كي جاب تفسير فنا. تفسير فنا أنو ke tafsir ke no jarba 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 tinde ɲata. Parce que tafsir fana ke yani waxati no ɲi sikki ayu fil ayu sikki bana lele muma. Yani adi ke jabi kendi. علموه بتعليم الله تبارك وتعالى. Yere tuwanu ndo ko gel ta fan tafsir fana ken ko nanti tuwanu ndo ko nanti ile su'al ke su'alu de bana dalla. Nanti malaika mun kunda tu kam mo nanti hada marini bonondiya. Ite ay ke anda famu kamane ɲanda hadfu ɲana no ko nga bil ijaz. الحذف بالإيجاز. علوم القرآن wo xaran. Kamane na digamu ɲogoni dottindi bakka digamen noxo pour na defondi. Xa ga digamu kubeni dottindi na asuy fabeni. Parce que digame ke wure ne ngamulla na tege fo yogoroni na so xana yogoroni yen kam. Malaika nun de tirindi ana kammo kamane ti danga a ado hakunta bana. Ken kome kenga ay sirono ay bon ay kutandini ay tubini ila akhiri. Bon, an xana kama, bamana malaika nu ku digame ke mari min babil i'tirad. Tuwanu kunu question ke poser do ke me. Comme i ma siga la kane na mbarta kane. Xo na mbarama xa gar kebe ko. Opposition fe. Non, tirindi ndu ɲani ke ɲeno. Tirindi ndu ɲani. Bawoni gana tirindi ana kammo ko gada mo ko ngida ida tirindi. A ande ken cugandi kammo ko na ro ɲi ɲen kamma. A xa ga tele bono ni ndiya. Xo ay megar ko ngida mo. والله أعلى وأعلم. هذا جواب أهل العلم في هذه المسألة. نعم. إذن، kembre, Allah تبارك وتعالى da malaika nunga, a di tirindi, a da fo ko iya, ke kundu, xar ke toxon ko irante. A ga fo be sorono intatu. Yo, ke ɲana ti Allah dali تبارك وتعالى kunga, أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Ana famu. إن كنتم صادقين, a kata famini ke tafsir bana kam. C'est-à-dire nga digami ke tanda mo be. Ana famu, bawo malaika nun kunga, kan ide kan digame ko, ma Allah تبارك وتعالى ga ke geddi debari, geddi debari nan xada ku to, xada Toxoni ro kuyi na fayi, yelle gana, wona fayi yelle gana ɲa xadar tongu ɲa ko. Ir manne ko malla ga mulla na tu yelle ga tongu ɲa ko mi ga ma tongu. Allah ga mulla na tu. Soninkan xanne yan kesu. Almuhim. Xadim pam. Maga ga. Xa kunda ida manne ko. Woni mu lona manne tu, tu wacca, yeli to kunya ma tongo. Parce que kundi ga me ko yufsidu fiha wa yasfiku dima. Awre ni ri fare mba, ana jokko yere, iri ni, ni bonondi ndi ba ne. Allama Adama al-asma'a kullaha, awre ni ya. Hadama remme. Bawona yara ga fontu na ga fobe suruna da ga fobe bonondi an katani yencho. Xa gana kori, fo be toxo nkunŋa ta, a wure na xara taxa, ke nga fo be sirun, xa kullanta ken tu. Ke ŋure na manne, xa kullanta ɲi yen cirondini. Ha, ndiga me ke juppe ɲa. A compliqué ten xana fo. Ha? Yo xa xana diga me ke famun kundo. Daga tanga telle dawa da ber xa kunde be ke noxondi bulli. Anta bulli tu. Bullinko nga fo be yigana anta tu. Bullinko ndem gumo anti tu. Anti modinin tu. Anti ladanin tu. An kata fo siro ni kam. Nan litana daga sigi mimbarin kamma tanga diga. Kela gen. Ha? An gana xolle be kar ko da be ken ke ni me bare na. Matu man dim pam. Kamane nga amru bil ma'ruf be mulla kawnu noxo nga wa nahyi anil munkar. Sere be gana ɲirini amru bil ma'ruf deberi noxu. An ga nahyi anil munkar deberi debe noxu, a na ɲa ɲimme ga ma'rufun tu, an ga munkarun tu. Si xadim pam ke da. Won dan danga ma'rufun ne manne. Ndana fo bure ne manne, fo bure, an tin ket fo bure. Fo sire ne manne, an tin ket fo sire. Banke la tele ɲamari ne xadi. Toxoni kuwan, an ga tu, c'est vrai que be ga kumbe gare gatene, to ko gatene danga, sémiotique yere. Sémiotique to xas, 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 xasan soro nga xaram. Iti to ko pati fotana. Sere ngana xotanga toxo gaben ko ngata xotanga fo. Matu ma xar ke, est-ce que xar ke fam? Ha? An ke an maf'ulu bihi ntu wa? Ko ni raga te maf'ulu bihi. Asu maf'ulu bihi ntu. Ha? Tayyib. Al-ishtighalu, xanda ma mukantoro. Al-ishtighalu, nahwu ngona al-ishtighalu. To ko mbana fa ngir ko. Mais to amu ma ɲana fa. Ko no tuwe, xaytu. Sanu yangu mu xa kunan xawatu. Ha? Al-ishtighal mulhatul i'rab ngumen fa kamma, Alfiyatu bin Malik ngumen fa kamma, Shadhatu Dhahabi, isu se fa kamma. Amma wori ba, i gana ti tuwaxu, xa ga fo be xaranŋe yere, xa yi tuwaxu. No bay toxo fo gebe a toxo nkungu xara. Ngana amma wori ngana toxo be ko na sara. Hakilu ngana toxo kere gata hakilu na, hakilu ngana toxo kere gata hakilu na toxo mana. An ga kilu nga bog fofo toxo nga, Allah take mana. Madama xadi, est-ce que xadi ndiga me gefa ma? An ga kilu nga hawte fo nga Allah ntaxa toxo ɲimme ko. Allah nta mana. Ke ɲana, sere min ka tangana, Cheikh ke muke ga tini, ke fo fulane mane. Donc, toxo ke fina. Maduma an ni bam. Ha? وعلم آدم الأسماء، الخير كله يا إخواني وراء الأسماء. An ɲa xingay, xeeri su ga duna sun toxoni ku wa fal. Amma Soninkara yimme, o rando sere ngana me kuɲa, toxa ɲa kuɲa fayna, ni jamun ko fina. Bone ke xa sun toxoni ku wa fal. I gana bonen toxon ko an ke nganta tu. Bone i gana ko an ke nganta tu. Amma wo. Misale ni wacca modi na sigi mimbari kamma na ko si lawra xore toxo yogo ɲa pak. Sefen noxo. Soro ku bene suga taxuno, no do Soninko ɲa. An no gata no do Soninka lemu bene ga Soninka xuntuwa. I suni yi munjimi. Parce que Soninke nte lawran ko ngemo. Mato mandim ka. C'est-à-dire mana be ga ken toxo falle modi ke yimme. Nga tanta tudo mana be, ma tanta tu a yana ɲana gatu. Xa fumbe ga yagullo no soro nganta tu. Fumbe ga yagullo no soro nganta tu. Fumbe ga yagullo no soro ngana ɲa tu, Allah xati kiɲa. Toxo. Tuwaxu ɲa. Tuwaxu muma, muma, muma ɲa. Nanga toxo ni tuta. Amar le munu ku gana ɲi finna xaranga joppana, i ga kitabi lempono ku be ni gi kinni, mane. Tufahatun, hamamatun, rishun, qalamun. Nto joppeni ko. نعلم الأولاد الأسماء كلها. Kim pallani ke te inara tunanti tufaha tu'kal. Al-qalam yaktub. Mana nari, Mana lini toxo ke falla ke, tanati pomu ɲigene ya, xali ben cafandini ya, ken ke ya dabarni, ken ke ya dabarni. Lakin i gana tan ken nga arabin xanne nga wacca, ngana tan da nga arabun xanne nga, wa, wona ke xilli manne, ke antatu. Arabun xanne nga. Donc, sefe awreniya, allante, anke lante ke manan ko da arabun xanne. Xay langana ɲangana to da Soninkan xanne, taxade ɲani, anda su ko anduta. Soninkan xanne. Ma, an ga toxo ke kota, ay xo dana fanka. Madu maxadim pam. Ayo an ga toxo ke kota, an dana fanka. Yo kene pour na koy xaya, ana famu, fayida be ga Allah ke digame ko o tafsir na no ga dangine. Xana tuna talla gati وعلم آدم الأسماء كلها, awreniya, ada hadama xaranŋundi, duna tege fonu kubenu so ga di taga fofo ga fumbe siro na do fumbe ga fo torono, ada tuwa kullo hadama remme ɲa fete, ante malaika ne pare. Malaika no ne go ba, malaika ne go ɲini ya. A ga sujudini. إلى أن تقوم الساعة. Anti yimme ŋutu kamu. Malaika ne go wurkono. إلى أن تقوم الساعة ma duna gan kare. Anta gidi. Malaika ne go sikki. Ma إلى أن تقوم الساعة. Anta jimbe. Ana famu. Malaika ne yogo kenga sikkilara singure. Ila ma Allah gana, gana limu Allah da, wakati be nda limu Allah da subhanahu wa ta'ala. Anna malaika ne yogo wori, butu nga kella kinga da sikki, mi ganta da nga timi. Hada mare me ita Allah ta da nga nan cigi salle ɲay ba ma mi ganta da xara ka sanka ba. La abadan. An gilliye do. وإذا قضيتم الصلاة فانتشروا. Ano, an gilli, an na roke, an na boke, an na salli, an na daga suwa, an na daga golinya, an na daga ke, an na roke, Allah da ke ɲa hadama remme ɲa. Watuma, xadim, xeeri debari ye ɲana, ke ɲana xonga, an na famu. Diranta, masalan, tuwana, walla xirindana, walla, an ken na li debe nga ta, an ken tege nda ɲi ye ɲa, ta an ken cujudina, ta an ken callina, ta, bon, an ga dunte fota nay. Har debe nga na ɲi kare na an pinte, har kan nga na ɲi kare na lakkante. Bo ngan mugu soni ko, kati tuwana ɲan mena sabarinten xana mene. Bo ke ɲana sabari yenga. La, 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 la. An gilli a fini kube ni ga ɲana an na sirondinde ayan paso. Folo mana ɲa batiyenga, an na folo mana ɲa sirondinde. Ke ɲana hada mare men timandi. Allahu a'lam wa a'lam. Ne simma muradi njo fi xay. Fay. Kembre malaika no ngore famu nanti marto ko hada man terni, an terni fare mbane jox. An terni bonondindi bane. Ay fare njokku ke. Ay bonondindini ke. Xa, a wo ɲiɲen xa, a wo sirondindini. Yo. Tawreta mpay ɲiɲen kamma, lewndi Injili mpay ɲiɲen kamma, Zabur mpay ɲiɲen kamma, Qur'an mpay ɲiɲen kamma, wujunu man ni me sine. Hadamare mu ɲani topiten. Yogoni ni bonondi, yogoni ni sirondi. قالوا iti سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. Har ke famba. Ganani inda na ta kadan لا علم لنا إلا ما علمتنا, o bange xallu xallu ɲanto. To akun to da nga mawtu ni ke. Xandali inda nga tafsir ke be ko nda wata na tawjihun da baranda. Ha? Ke ɲana Qur'an ni. Ke ɲana Qur'an ni. لا علم لنا إلا ما علمتنا. Nga ma fobe to akun ta go foto ngorante kentu. Anti na nande na yigande ɲa ko da ken man nke xati ke. Nke kata aka ka tiɲa ba tugu tiɲa ba nke kata ken kon kam. لا علم لنا إلا ما علمتنا. Awre ni a seyen to da woga funtunu kebe anke ngalla ga ma tuwa hunta go foto. فلما أنبأهم بأسمائهم. قال إنك أنت ها؟ إنك أنت العليم. إنك أنت العليم الحكيم. قالت يا آدم أنبئهم بأسمائهم. Ata Adama nanga ani xibaru. I toxoni. فلما أنبأهم بأسمائهم. A ga ri xibaru ti toxoni nga bere be, قال لا دالي ألم أقل لكم. Ma ko xada. Ma ko xada. إني أعلم غيب السماوات والأرض. Nke kampoto ku ɲeri noxo nga fo sunkunte nga noxo nga tu. Ado ɲampoto ku ɲeri, وأعلم ما تبدون, xa ga fumbe bangandini ŋa tu, وما كنتم تكتمون, ado kebe xa ga ɲa muxundi. Kebe i ga ɲa muxundini manda. Al-Imam al-Qurtubi faga intervenir, ke dingira yere. Nanti jinna ni ɲa ɲiye ke kam. I bonondindi, Malaika nu ku digame ke yimme, an xo ga ken xetunde ya daga. Jinne ni ɲaɲi ɲiɲe ke kamma i bonondindi, bonondinde pata mancu. I fabana Iblisa. Ko hadama remmun faba gani Adama ino. I faba gani Iblisa ya kuma, kamanen de ɲamari, na tana jihad no. Na jinne ni xata bakka ɲiɲen kam. Ni rondi do gidin kapundo jini ji jupungure. Ado yittin gammundo tunguru noxoni. Na su bagu ɲiɲen kamma. Ken palla na la dali inni ja'ilu fil ardi khalifa. Ŋamulenna falla maxa soxano ro ke ummate falla. Iblisa kelle xeyani suxe nda. Parce que kamanen da ke ɲamare nan ta ni remun cu xata bakka ɲiɲen kam. A falle a ti wo sertane rono. Are mo, jinna ni mpalle ɲiɲen kamma. Jinna ni ɲiɲe ke boga kamma kundu, kunga gidin kapu kube lo yitu kulo fe kube noxo. I fina ɲiɲe ke kamma. I fina ɲa kamma. Nonda Iblisa, a da arja, a da taqindo. Suxe ndara. A xonna xuncu laslini hadama da giriya. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Birembe ke da Allah tabaraka wa taala. A ga ti, a ga ko malaika nukuda. Ŋamulun na soxa na ro ku falle ga ta danga an kammogo. A ga ti danga xadan taba, xadin taba. Xa kunu golli bana dabarano ne, kunu golli gabi dabarano ne. Golli bana dabarana ne mane, ku be ni ga sallini, ku ga sallini, ku be ni ga la sinti gana, yo tingana, ku be ni butu ngira ka wira ke, ku be ni ga arjo ko ɲanga, i kunu golli bana dabara. Malaika ne ken golli bana dabarana ne. Xa hadama remme peti golli bana dabarana. Muhammad Nasiruddin Al-Albani, muhaddisu, duna mu mancusu, a suma xire ta tuwa kun hadise ngala. Montoro dabarana, na me cenyi mina ni montoro dabarana. Saati, naam, c'est un horloger. Da kemme caxara fabe ma. A bire ta ya xama ga kal. Naam. Parce que a du fankani gunte ken. Inda embauché ta so dina ga jana daga. Inda embauché na ile gandi nga taxa dunge. Na taxa dunge to fanka golle. Ken ga fe gandi nga ni xaranŋundini jami'a Madina. Ni xaranŋundini jami'a. Xaxri su kunda mulena tuwana nan cangata nga xulu ɲayi ko. Almuhim. Iblisa, la'natullahi alayhi. Geli kenga xata do coro coro joppa malaika nugo. Wa ma kuntum taktumuna ke. A ga kore ni katti ko be a feke. Iblisa ga ni digamu be ni kongi danga. Hadam xibare. Geli hadama nan tege ta. Geli Alla na hadam xibaren ko ta. A ga da Iblisa ken toro. A da dagana liyen joppa malaika nugo. Wa huna su'al. Iblisa ken di ken kite kammo xa ga ɲa dabar. Malaikan ni ɲana yimme ba. La, jinne. Jinna ɲa. Tayyib, a do malaikan di me kite kanga xati ya ga ɲi ke moxo dabar. عندما كان يجاهد في الأرض أعانه الله بالملائكة كما أعان الأنبياء ومنهم نبينا صلى الله عليه وسلم بالملائكة. Har sahiba ni ɲimme jin malaikan nu. Sinin kamma. Malaikan nu. Ha? Sahiba ni de malaikan nu ŋori, kurun ɲogoni fare ni sahiba ni ngana ni kurun noxo nga. I sahiba ni kuɲa ngana kunce da kuni de bana xayre gani hadise nga ti, i gana sere ŋori wacca, an famu. Mi gadi i taggani be gi yimmu nga mi gadi tagu manca. An gana wori ka kuren kane, an gana tini ke bay falle, an gana tini ke bay noge, an gana tini ay tenge, i menat nan ke fita hadama. Allah gadi de matay subhanahu azza wa jalla. Kiyana munasaba be Iblisa do malaika nu ga diga mala konti. Kembira kendi koren kata bakka ɲiɲen kamma. An famu. Ita danga sasa, iti danga, iti waccan ken ke ɲiɲe ke, waya foro na kamma sere ke ga kube ni ga daga kuga fe. Kembira adama a kenga ku bonon ta kuni be ni debarni. Awa, a di ko malaika nu kuno ko, xa, malaika nu kuma girde. Maxa simma ko taktumuna ke be ga yere malaika nu tanani xa bono do Iblisa battenga. Non, malaika nu bono do Iblisa battenga. Parce que Iblisa, la'natullahi alayhi, Allah kenga, awa, a da kenga la hala. Ko malaika nu ku xa do, i xa xibar ti la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wa thaniyan, a ga tin cugudi bire ke be suga sujudi, kendo koy nanti, sere Iblisa ma katuna malaika ba, ana jarabi do bate. Parce que malaika ne tana kan kita ga ma sujudi so a xa kuŋe da. Donc malaika nun kunju, an ga tu Qur'an no kunju kenya faga sikki, kamane ke ga ɲaŋana tini, فسجد الملائكة كلهم أجمعون. Ken ni na koya ŋa nanti malaika nun sujudi i su, i dammuntu. Ken ni na koya nanti Iblisa ga ɲi coroxo coroxo ye be a ma ga ɲi. A ma yaxe kita malaika nun. Mana ma borundi nde ke yimme kita. Kore ke ne kata ken diga me. I ke Alla yo tu, fo manergan ke su ga kam galu ɲen naxa ŋa. Gar fo xa ga fo be bangani, i mane bangani. I mata ya ba direct Alla da ŋa, تجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. An ga ti ke ke bangani. Yo, xa, pourquoi an ga to na kuba guera, an na fota na riti batte. Est-ce que ke ko? I kuru ke kama, parce que ke Iblis an diga me ɲani ke kun, ke re bonondi fo ɲa i ma ke ko. I kun xa mana fi raxero no bonondi fo sefe. Ke ɲa na Alla ti bon d'accord. Xa gar ke be ko, nam xa gar ke xa, xa kuru ke xa be kama ga ba. Yo, ken da Iblis ken taxe bonondi ke. Cheikh, ke be ga soro ko fana ga ti malikanu su sujudi illa Iblisa. C'est be soro ko istisna inqita'iya, ken na naxu to ambala. Naxu to ambala ko ɲani. لأن إلا mana istisna xabila ni filiya. الاستثناء المنقطع والاستثناء المتصل. An ga na ti جاء الناس إلا زيد، متصل. Soron curi ganta Jeydi bana ma. Jeydi xana sere. D'accord, ke, i na ti ke da istisna, ke ya da soro ku susunu ke ya. Ma gebe ba. O ja, فسجد الملائكة كلهم إلا إبليس. Ke di la sam. Soron curi faren bana ma. Ma gebe. Ke ray ko ngeni mana ko. Si, si ray ko ngeni. Son ga kada ni maray ko ngeni. Ana famu. A su seren cu suri, to ambali bana mari. Ba wure ni ya, fofo kan tuwana ɲa xona suri. Ana famu. Sori kan xanne ŋa ay muginu. Ay muginu. Kenne pour na bantano ɲa, na bantano ɲa ka. Matuma xadi, nono soni kan xanne ɲa. I ga na ti ya wa, xurna meɲi, o sunu meɲi, i ta wa suri ba. Ando wori me seyo ko ni banta de bon. Hakran to kun ko a suri. Awren ma. Donc, soni kan xanne ɲi me, hare ku xa xanne no kunu ɲa, xa diga mu uslubu ɲani ma. I fana uslubu ke ya famu. I ga ti a malaika nun cu su sujudi. Illa Iblisa. Ganta Iblisa, parce que malaika ne fe. Haqilanton curi, ganta kati, a wure ni haqilante fe. Ma gefe. A su malaika nun cu sujudi ganta Iblisa. Pourquoi? Wala katan billati fina nanti ma, pourtant ga daga, pourquoi an tiniya bo. Donc, Iblisa ken pete malaika de. Pourtant ɲa nga ke istisna o ya. Ke me ana dalile nga nanti Iblisa pete malaika. Ke me. Amma wala Suratul Kahf an man. I su sujudi illa Iblisa. Ha? كان من الجن ففسق عن أمر ربه. A husna la bandi na no, pourquoi ga ma sujudi? Ana ta malaika nu sujudi ganta Iblisa. Pourquoi? كان من الجن. A ken jinna. I be nan tirni ke question ke tan jabini kunda. Daga ay ke tanga na jabi ke. Iblisa ga ma sujudi mo be Allah dali كان من الجن ففسق عن أمر ربه. Parce que malaika nan ta fusuqu debar. Ana fam. Amma ada tampille wujune sine ɲa malaika na xunga ande. Yo ida tampille wujune sine ɲa ga jihadu ɲa debar ba. Tampille wujune sine. Awa falle Allah da tampille wujune sine ɲa gal janna tangana. Ma jatu ko. Ni ko mo be de. En tout cas, a toxo ɲi ganni, malaika ne ɲa ɲa, a toxo ɲi Azazil wa de ila akhir. Hikayat akhi. I duro ko to ɲa me, yo, mi ga daga ɲa aljanna gardien ŋa, i na ɲa malaika nun xise ŋa, i na, lasili to ko. Lasili wo, lasili to ko. Al malaika al muqarrabun, o yitu. Ano ga mu Jibril, Israfil, Mikail, ado Azrail. Azrail, yani malakul maut. O ga tini kebe danga malakul maut. Ala kulli hal, yani, sariya ke mudama ko nga bana, nti Iblis ke fil muqarrabuna ni ɲa, Allah malaika nti to ɲa fara marma, aya ga ɲangi chef xa xati. Ha? Ken ke tuwana na du tanga ken masala nga lew, lew, lew. Walla wo ga da ɲa hara masala nga wudu na xa majlis ni kundu pour na labandi, an kempe ke ngo. Mais Iblisa na, Iblisa wa, ken ŋure ne, ken la to na buru, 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 ken noxo nanti Allah da erreur ɲa daba. Ken maɲa, maxa masala tuwano nga muku. Parce que an ga na masala a ɲa xunte ɲa. A ɲa xunte ɲa. Sere be ga leger ni jahannaba, a ɲa ga tele xutuban do kongutu jahannaba noxo ŋa. Kamane ɲimme na ken ɲa ma malaika xorun kusu xirise. Ken explication xoto na maxa de. Ha? Matuma xayindi xadin digame ke fa. Tuwana ngana ɲi raqqen pakka kummeni ya, ɲi nanga kun wutu wutu no kusanto, wutu no kusanto xalsu. Wutu no kusanto sutu. Tayyib. Ken ɲa ni kamanen da tabaraka wa ta'ala. Wa idh qulna lil malaikati. Birenga, ba an ga ke wori bane. Mawqif ni ɲa ɲa fillo. Geddinde kerxe. Ken ni kota be a ga ti da yi mundina hadamari ti. Ni ɲan kam. I ga ti a na kam moxo a ga da expliquer da ŋa i ga ta da ŋa kuma ken pama ga ɲaana moxo. Bawo a ɲimme ga ta fara joxi, na ɲimme ga ta kundu, ken xaro yimmen xadi ɲiɲen kamma. O xa gir ku ga ja ɲiɲen kamma do ken fara joxi ye, a do ken bonondinde. A ga n jinani. Kamanen da mana ke expliquer da. A ga fo be tu xa kunta ke. Xayti jinna ni nga fumbe yigana. Daba xuru. Daba xuru. Rawsu dawa. Xotti xaso. Ma farin sunna mu kiya. Jinna ni ɲigan dum pagano. Kullay sikki hadam remme sigira kay ɲiyen kam. Wo xallu. E naam ya akhi. Walihada faringa to maxa sanotiya. An ga na daga gunne, an ga na daba xur kawante wori. A ga xoto ɲa xun kane moxo su maxa sanotiya. Jinani, innahu zadu ikhwanukum min al-jinn. Faran jabi xa akhi jinnani ibran ɲa. An ga na far xotti xase wori, si xotti xase, na xotti xase. An ga to waxati no xotte nga xaso ma ga xura xa talla ga fitene gunne noxo. Maxa sonote. Innahu zadu ikhwanukum min al-jinn. Hadam remme Allah ke ɲa ni ngeta xada allama Adam al-asma'a kullaha. Explication ane, il faut xan ciga kamma, xagam siga kamma xanta famu. Xagana riya tanante Allah da toxonu ntutu inde. Ay tege ntu, ay montoro ntu, ay fe ntu. Xamalef jofe na mana ni. Nke simendi ken ni, dabaru ɲano xallen ken. Ma ken na jinanu kumeno. Anti mane, mampang. Komi burdono ku. Kuni jinnan ku dabanu ɲani yuge xalunga. Kam burdo, nanda mu jinnan daban burdo wa? Ay, inti komi hadama mu ku dabanu ku burdono ku. Kenni jinnanu ku wanu dabanu burdo, i go fonunga, koti kuna ɲa jinnanu xallenga bama. Inna wallahi ana ma fahimtuk. Faren ga to maxa sanoti kebe. Yo. An ken da jinnani ndabani ɲa xalen ke. Ay, xotu ku. Yo. Ku ɲanu jinnanu ku yugo fono. Nke gara hadisi ga am moxo. Yo. Ko hadamar ku dabanu ku burdono ku. Kuni jinnanu ku, jinnanu ka ndabanu yugo fono. Aha. N gara hadisi ke ha moxo. A mi ɲa mungu dey. Parce que an da tafsir kundu ɲa yi. Ngere ha moxo de. Kene a kere ko moxo de, xottu bu wa. Xottu kuna jinnani ɲigande. Jinnani ɲigande. Burdoni kuna jinnani ndabani ɲigande. Aha. Antin ke adam ke kumanda. Koy dangi di ke ma, koy dangi di ke falle. O da Furqani, Furqani, Furqani. Kuma falle, kuma famu da. Wa gani kuwa yigande ni su, burdoni kudo xottu kusu. Kuma famu tunda. Selin ke agare ke kumanda ɲime kirut ke. Ngere am moxo be. Hadise ke korar. Hadise ke Furqan ke o danga ya Furqan ke Muhammad. Ha? تحققوا بارك الله فيكم. لكن، يعني، يحضرني الآن nanti faren to maxi burdo nindi xottun coy. O maxa sanoti burdo ni kudo xottu ko so إنه زاد إخوانكم من الجن. نعم، والله أعلى وأعلم. Xananti burdo ni ku kunne jinna ni ndabani ɲa yigandu. Bon, yella ga na ɲi peut-être riwaya tanane an ga da wori, walla an ke xay me kilu nga bagay. An ko bade. Ke gar ko moxo be de. An ko kundu yera. Nanti, ewa, burdo ni kuna jinnani ndabani ɲigandu. Voilà. Nanti xottu ko maxa sureti ya, parce que jinnanu ku yigandu ya ni xottu duro so an ga na wori, Allah wa tiye no nay. Nan xoto gari yiga moxo be. Mais o dabani ku xa burdoni. O maxa sureti ya, parce que i xa dabani ɲige foni. Hata ga ko ni me nanti, surtout, hu be ga ɲaana o dabanun burdonu xalu respecté. Non, on a du ko se xalu la, awla. Comme on a tuna dabanu burdonu ma, jinanu dabanu ngiga. Ɲande ke sugo. Yo. Awa, khair, inchallah. Naam, inchallah. Xa hadise ke muru quand même. On Wona taxa kun dabari, inshallah. Tayyib. Iyo, iyo, ala kulli hal, xa xar taxaquq kun dabari, a do xana taxayile ma durus ni ku tarinkana. Wala, hadise ke ake. Iyo. Hadise ke koy na fay. ولما اجتمعوا بالنبي، jinna ni kuro faren ga da me ɲi, سألوه الزاد لهم، faren di, نعم. نعم، صحيح. Nke ma koy me o fare ɲande ko. Sebe mungu de ya. Lew, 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 lew. Mungu de ya. Parce que jinna ni ko wara faren tirindi nanti ana silfanda ni kineya. Faren jaabi sallallahu alaihi wasallam, لكم كل عظم ذكر اسم الله عليه. Xote su Allah ga igana muslimun gana kari. Igana Allah toxon ko nga danga. Ken na ɲa xa danga, تجدونه أوفر ما يكون لحما. A na ɲa ga fogu tiye. Fare ɲa diga me. وكل بعرة, burdo su. Ma ke a fe. علفا, ken na ɲa birado لدواب. فلا تستنجوا بهما فإنهما زاد لإخوانكم من الجن. Nke kilun toxo do ke di galle galle. بارك الله فيكم إن شاء الله. جزاكم الله خيرا. نعم. إذن، على كل حال، الله داري تبارك وتعالى كما، وإذ قلنا للملائكة اسجدوا، biren be o ga ti malaika nan sujudi. Bi mana ɲamulan na banga xala nanti mawqif ni kun fillo. Noqu kebe, deba ke ga wuru, malaika nu kudo Allah naxa. Maga Adama a tuwaxu, a tuwaxun qabila be gani. Nke ma, nke ta famu comme nan to ko Adama yam pu malaika ne tuwa. Non. Kempe, a ga da koyi ya nanti tuwaxun qabila be ga Adama ma ken tuwaxun, parce que soro, an ke la ɲana nga naxu ɲatu, kay sarfu. Amma soro ko waxati ko ɲangana yere de ber kati do kati kompu ni fine tuwaxu. Mame batrandi ka me wara bada. Parce que soro filli, anta ɲina abada, awa, an ga na ɲi soro filli pungo me, ken ni fi baane, a ko misale wate ko me, kati do kati ko xoti fine nga naxuntu, ken la ɲana. Ko fi baane ni kafu, an na ti ko xoti fine nga tu. Naxu. Wala xa ka, kompu kati do kati kompu ni fine nga tuwaxu, diga maɲanti an tuwana ranta jabi. Parce que an ga tu ke ɲa ni nga ɲa tin xada فوق كل ذي علم عليم. Nga fasar xada fasar kitte kebe gi Muhammad wa hakilu. فوق كل ذي علم na wure manne. Fo tuwana su ga du, sere ke tu na xote. Ah, si, si. Mashallah. Voilà. Fo tuwana su ga, parce que digame ke wure afuta kana tuwana su ga tuwa wa kam la wonta doke. Ana famu. Ce n'est pas vrai. Parce que waxati ni ɲogono kafo ni kuno ko nga tuwana yego wala sere sunto kafo ken, ko yimme to kafo ken, sere sunto kafo ken. Takarara, parce que nani metri nga jili de ga na. Non, non, mais كل ذي، فوق كل ذي علم wurene fo tuwana su ga sere ken potu nan kota. An ke ngana kawo du naxu nga moxo me, an ga yogo ɲa ga kota naxu. An gana kawo du sarfu nga moxo su, an gana kawo du fixa nga moxo su, an na yogo ɲa ga kota. Yo xana xosti, yani, tuwana, nani, nan xosti komi kati do kati kon xoto, il faut, kon xoti fine nga me tu, an na kamantina nati kampana. Nke fay ke xaranŋe be deberni kullume, fixanga, soro yogonu yo banŋe, o modini kule mun noxonŋa, kulla nke xaranŋe fixanga. Fixa ke yan xotinŋa tuburu. Parce que wi mu may xana ɲana ke ɲa kam. Ma ken pe ba. Bon, naxu ke wacce, munu ku be ni ga tala xara, Saudi yani do Misra ni wacce, xaw ken tu siri nan xotoy. Yo, hari mere mellanta, comme Allah de tiri nanti, ka jan xoto globalement ko da, comme o banŋe, il faut xan xara. Xaran ke xa be gin xa, il faut xan gunde, il faut diga mu kunan tiroya. Parce que o xaranbalinta diga muno. Xaranbalin, o banŋe soro, i xaranbalinta mbirene ya. I xaranbalinta diga muno. Ken ɲi me a faga siki gajanŋe nga gabo. An ke na ko ta gara ɲin ko la no ko nan ta ɲa ko saran fifo. Ka an nan ko ti manne tu. An ga da fi baane su wutu, ma an ga da sere ɲa ga kotan ken. Ay ke mana bagde ke ɲimme ya. Fi baane wutu. An na ti ɲa kota su ketu. O tini an ga sere be ni tu, an ko kuɲa kam. Ma gebe. An ga sere be ni tu. Ha? Lemine faga dugu to kuranga xaranŋe nga Saudiya sasa. A di taxassusu mu ma cudo bari naxuɲe. A dagi yimmen ta kuma siba wi hini ya, soro be ni gama. O ga tene soro be ni toxo no kuni mu kubana. O da, el kitabu li siba wi gega na war manga sigi, nda Allah wala ximma ko. Nte mi ngana ko billahi xaranga, mi lanta xaranga. Xa ken be go kunya ga ni dirasa magi diplôme nde barni kam. N ke ra tini ndo ken nan ta ko naxu sefe ga ma jaxu. Ha? Na ga sefe na ka. Parce que na ma ko na la mana ɲa naxu xibaar. Yaquba ni, kun xa wa tay, kun ay taxassus na bar hadise ɲa. Ina walla an ga na diga ma manga ndugo te na ko si tambihu nganda nga bo amu ngo ke hadise an kuna kuna. Ni mera ko dan ki jang an ke no ko limna la mana ke fam. Matu ma xadi diga me ke fam. Yogo ni ɲanga ni raqim pakke ya nanti malaika hadam rimme ɲan ko malaika ni nga futu. Comme kunde famu ko nanti Allah do koy malaika no nanti hadam an ko tiye futu. C'est pas vrai. A da tuwaxu xabila ya kini hadama ke ŋa nti ku maxa. I erreur ke yi maxa giri noxu ke ba giri yere ya. Matuma. Ku ŋa kara bure ke bana fay. Yo, i ku ŋa, i da hadamarenmen kara bure mbane ya fay. Kamane ŋa ga hadamarenme, a ga tagana na kara sire tana bere ken tuwaxu nti da. Ken ɲa na ga ti da, inni a'lamu ma la ta'lamun. Kara sire ke be tana ga rone, ken tuwaxu nti ku da parce que a nti ku ŋa. Parce que a ɲa ga hadamarenme ga yigene, a ga minne, a ga fon xannu, a ga fon xonno, ke so a ɲa ga kara sire ɲa. Parce que seren cirin ni an ga na ɲi, an ga soro noxo ŋa bo. An ga hadamarenme ko ke yimme nti mene ke ɲa, o ga ke be mulla, an ga mulla, o ga nti ke be mulla, an ta mulla, ke be ŋar ɲangi ŋo maxa, ŋar ɲangi ŋa maxa. Mais o ga na sere be finte yale ko, me ke, sere be fi a ga tele wule wule. Ke na hadamarenme ɲa. Est-ce que ke na hadamarenme? Ke na hadamarenme. Ken tuwaxu ya ni, Allah de ken ɲa différence la do malaika mun maxa. A da ken ɲa différence la. Yo, ken na sigire xeya. Mais rege ke xa be a ga ti nan sujudi. A na famu. Sigire xe tana ni nke maxa. Parce que yogoni kun na sim, yogoni kun ko na, xo a ga ti tuwaxu ke be birimbe ke da hadama ga démonstration de bara ga koy, nan ta hadama, a ra ga ke be de bara xa kullanta de bara ni, a ra ga ke be de bara xa xantatu. Parce que an ta kafina xa kumbire bunga. Yogoni sima kelle ga yani Allah ga ti malaika mu kunan sujudi hadama. Nke maxa roxo kunta ba. Ke an ci ga ti wa id ado waxati kebe. Parce que o ga ni diga pana kebe. Wa id fananga. Ado wa id filandi ke. A ga di ɲa fillo inta bana nke maxa. Inta bana. Sigira ko pilliya. Parce que sigira ko filli kammo. Manene to hunkini ke digame. Fana ke, a ga ken deba fana ga debar mbire be hadama matake. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ken bire hadama riba. Ken deba donc, ken deba fana ga debar no waxati kebe hadama mari. فإذا سويته ونفخت فيه. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. N ga na dabara, n ga na duguda dabari, n ga na dabari. Ma ga ɲeme, ma ga fufe, xa sujudi. Sujudi ke raxen no. وإذ قال ربك للملائكة، وإذ قلنا ɲa ba. Birengo ga ti للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا, i su sujudi, إلا إبليس. Ganta Iblis, parce que malaika ne fataki. Xadim pamu ba. Yo. أبى, a bara, واستكبر, daro. وكان من الكافرين. A ni Allah tuwaxu ŋa nanti kafiri. Tegandu ku su joppe Adama ko. Ha? Tegandu ku i joppe Adama. Hadama remmu ko ni tagandu. Mun tegande. I su joppe Adama. Deba xore. Deba xore, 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 ɲa fay. Est-ce que Adama rem panan na Adama ba ɲa ko deba xore. An ga to ku kuma xa. A ga na ke kure. Tira awa ɲa ka bon. Xora me kafira ko. Iyo, toujours an ga dun cefen daga danga kiyayi, an ga na simme mu ko ta sikke. Sikke ɲa to ko simme. O, parce que baxsundano ku kafirinu ku an ga ro waxati ɲogoni, i diga mu ku yogoni, i ga ɲa ngono filon pilono, o ga na ɲa tunu nanti tongun to maxa, tongun ni ya maxa, ewa, waxati be, a na xos ɲa jara be, ngole mu ɲogoni, na xos kafira. Serge be bakka dina nga do kam moxo, parce que ku an jaw kutandi ni foyi. Kun xa ga na xara, i ga na tuna to ga kebe kuta tongun ɲanta, i na xos kafira. Tina ku ke dina to, parce que ganga diga mo. Amari, soro ga ta xaso ke kamma, o bange tuwanu ga fo be ku. Se sunda tina ti sere daga ta xaso kamma kafiriya. Bon, wala munu be ni ga na xara, i ga na tuna ti c'est possible, parce que kam ke, i ga ta no ke be kamma do ɲiɲe ke susunu bane ya. Donc, a ga xara nga moxo be, i ga xara, i ga tuba ne tina, donc, pourquoi o soro ku wa tine gare? Donc, i kun ke dina na gare. A na ɲi kun ke di, o soro ku ga ke be ku dina diga me fede. Qur'ana diga me fede. I kun ga dal fini mugu moxo be, kun da sima malaika mu ɲan cikki. Kammu ke sanu kuru fi malaika mu ɲan cikka su, i ga gardi na su, ma ke a fa. Comme iri kunya mo Qur'an. La hakada. Yo, kenya na ngana ti ko da mbisi Adama, iska yana Adama rim pan fan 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 nga ba, a ti nya an kende men question na be poser ya. Yo, kembre kende diga metana. Ga bahsu tana no ko, ga tuwano tana ni ra ko, i da muru ndenga, mi da jaga ndenga, mi ye muru Qur'an ke no ko, ye muru sunna no ko, i wo muru nu tagandu ku hano ko. Yo, en tout cas, ke responsabilité legere, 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 ken ken be Allah gar kini. O ga tin Adama remu responsabilité legere, khalifa. Khalifat al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, Adama alayhi salatu wassalam. Adama. Adama alayhi salatu wassalam. Allah dani tabaraka wa ta'ala. Wa qulna ya Adam, Adam uskun anta wa zawjuka al-janna. Anda ɲaxen nan ta xo janna. Wa kula minha, xa ɲiga ragadan, yurwaye, haythu shi'tuma, no xusu golinga xada. Wala taqraba hadhihi shajarata, xa maxa tinto ke yitte de. Awa, Hadama do Iblisa xisa. Tombi bane ndangi, tombi filani ɲa fay. Tombi bane ɲani, bawni yere ke xisa fumbe ga yere keni, masiya, kutande. Xabila ni filli be ga yi, i su ke xisa no. Masiyatul kufr wa masiyatul hawa. Linŋun kuteye, nan la kuta do fo ga liŋinda. Hadamaren me har muslime ŋa ken dabari. Wa masiyatul kufr, nan la kafira, nan la kuta, parce que ma toŋoni talla yimme. Ke ga wo du filli suwane. Hadama nda masiyatul hawa dabari. Iblisa da masiyatul kufr dabari. Wala la? O giri ya, ya ayyuhan nasu i'budu rabbakum. O giri no ŋori, wa kayfa takfuruna billah. A do simmando fa ba xaso ku filli. Bane ke be ga kafira ku, a do bane ke be ma kafira ku xa kute. Kudo o na kun kafu duma xaya. O ti hadama da an da ɲa xenan ta wal hadama xada. Donc, Iblis ke ngir ke be de, de gabe de boror ke ngore. Amaro a détail yere, a xara détail ke soro tan no. Xaytu. Yere ya ti hadama ga, o ga ti hadama danga, an da ɲa xenan ta wal janna. No kusuga ligo kada xa yige, xa ke yitte bane. Xa ma kini. Ke yitte bane. Ma gebe. Fatakuna min az-zalimin. Xa ga tele ɲa kafini, to ɲa ngundaru. Fa azallahuma shaytanu. Shaytanu di fimbindi. A di fimbindi. Anha, bakka yitte ke kabande ɲamari. Yitte ke Allah gara kaba maxa, na ɲamari yenkine ta maxa leqey. Shaytanu de fimbindi bakka maxa. Fa akhrajahuma, di bagandi. Minha, aljanna ke, mimma, gelli fo ŋa, kana fihi, ga ɲi ke be noxo ŋa gelli nema. I ga ɲi nema be noxo ŋa gebe, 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 gebe. Xa Iblisa di bagandi. Wa qulna, woti, ihbitu, xa yanqa, ba'dukum li ba'din. Xa yogoni na ri ɲa, xa yogoni danga, aduwwun, xonne. Xa yogoni na ri ɲa, xa yogoni danga xonno. Limada? Limada? Maxa simma xo nanti yere hadama ga kuteye yani Allah tabaraka wa taala, kuteye ke tora ɲancigi Allah tabaraka wa taala ga da xonna kunta ganaro hadama re mukuno. Yo, kundumbe. Kundumbe. Il faut xana diga me ke fama. Hadama fimbi ti siro no kunya. Xalintan kasiri. Hadama fimbi ti siro no kunya. An ga na ɲa mula na tuwana fimbi, na fimbi ni kama. Ana fimbi ni ti tuwa kunya. Wala tuwana an ga na ɲa mula na fimbi ni. Ana fimbi ni kama. A ga kebe to ana fimbi ni ti kenya. Parce que an do figere katte a ga te kebe du banta ala fimbi ni ti kenya. Parce que tuwana nga tu ga du tangana fo sankunte, mais fo tu inte ke ba ga tu de, ana fimbi ni ti kenya. Allah ya bagandi ti kille, langana xoto gotoy. Allah ya bagandi ti kille, tuwa ke no ko maga pimbi. Na burgume ana fimbi ni kama. Ana na burgume pimbi ni ti na burgume. Ana na burgume. Ana fimbi ni. Lehman Brothers America, ke milliard be su gara su su xenundi bakka soro ma, ini xenundi do ti ma na bure. Ina tanda anna milo ko yerdo wa gara nya milo ni tambe. Anna milo on kini. Wa gara nya kini ati banken kara. An milo on bona, am fara mira na milo ni tambe. Anna burgume pe, an ga na ɲa mula na burgume, na bure mbono di maxa. Anna na burun kille ɲa ko ne. Ma to xara fam. Xa na bure nga bono kille de. An ga na kira kin expliquer ma barna ndang Allah ta na bure kitte moxo. Yo xa fo ko ra ta na ta na bure kay ɲaana fillo, ay ɲaana sikko, ay ɲaana naxato, an ga na ro yere. Na daga na bure ke bono. Hada ma Allah da, Allah tabaraka wa taala ga da fasangu da ko be ɲaga da kata malaika no men. Nta xa gira ko. Xa ma gira ko. Mane. A ga kuben toxo ni tuyi. Ay be kube ni ga fo siro de, ay ga ta fo siro malaika no. Ta'am, sharab, kida. Ma ko. Ma fasangu da ke de. Iblis da hadam fi mindi kam. Iya, fimbindi ti no ɲa. Hada mere fimbiye njoppati no ɲa. Fasangun ta kege kite ti khasiya tabi, khasiya ke balla ga dara fatenga. Ana famu? A ganta malaika nunga, kenyan tiki malaika nun ta pomutu, inta banana tu, inta sexene tu. Donc inta soxoye tu, inta fo sire do fo bure tu, feyen manne, feyen na ne. An darin ke on ku ya xandu ngaru fe na le lallangara. Limaza? Parce que ya xandu ngaru ku giri yere banta la daxara. Malaika na hajanu ya xandu ngaru do fe i a matu ma xandi ga me ke fam hadi qadiya daqiqa jiddan. Xibar xuru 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 ɲa fay ka goma Qur'an ken xo. Mais seulement on te sikki anan cimme sir. On te simmene. Idan Iblisa la'natullahi alayhi. Ken maxan kutu be ga hadama Allah ga taganaro hadama remmenga. A ga yigeni, a ga minni, a ga xanini, a ga kundu, a ga kundu, Iblisa daga fimbini sumay. A daga fimbini sumay. Ma ga fe. A fimbi hadama remmen pimbi fana. A ɲa do ke ɲa batte. A fasangun ta ko kite malaika nun kamma ti kebe de. Xos fimbi ti ke ɲa do. Ke ɲa Allah tabaraka wa taala xar ko urata a ti Iblisa na hadam bagana. An bagana Iblisa na to. Akhrajahuma. Mano ke ɲa. Ayandi bagana. Iblisa na hadama do wa Hawa bagandi mimma kana fi. Kembe. Xonna xun girbe. Kelle gana lagar xonna xun tagana rino xonna ta xayan xanda me xoni ba. La, a girmine. Xonna ke girmine. Xonna ke girno ko ba ko nganda. I ga ɲi aljanna ke ɲi gene, ɲi minni, ɲi fontu su defar mi. Ma bi yasra'u. I ɲi soxono. I ga janga do ɲi ɲe. I nde ga janga do ɲi. I ga janga do yitire me nanti ɲa foni ga ɲa foni ga ila akhiri la. La. Birembe ke ta ga jangu ngari ke kuta du ngari ke de ga Allah kuta subhanahu azza jalla ga tira sasa ke ke xabu. Xana ga suratu Taha xana aya ɲi no. Kembere ke ta xana dulle ngari ke be xana tu. Matu ma xadim pam. Da xungari kebe. I ga ɲa aljanna ko nga. Mande ɲi ma. Aljanna ga dono de. Fa inna laka alla tajua fiha. Dullen talla gana aljanna no. Wala ta'ra. Feydun talla gana no. Manna ba. Wala tazma. Da kun talla gana no di. Awa gajangi suga ɲege kamandu sa sundo man. Gajangi suga ɲege kamay. Pétrole ɲane de, ke ane de, ɲiye ɲane de, gaja de wa. Mali do Burkina de me katulo ɲiɲe la mane batenga ila ke sundo man igera o ga kebe. Walla ina gaja do fangunga o ga tangino kuni ila akhiri. Birembe keta, i ga ɲa kinni gratuit ɲa gajangen ta da batte. Gajangen me ɲi da batte. Sax wala da? Gajangen ta da. Xayi wala xayi aljanna no ko, xayi. Xa xagari ɲiɲe ɲa kamay keta, fa inna laka alla tajua fiha wala ta'ra daga na. Ken ta xay. Yere. Falaka an tajua wa ta'ra wa tazma wa tashqa. Iri i gari bane. Adawa lindo ke a batte ke. Ke ana Allah tabaraka wa taala gati. Xayan xa, xayo goni na daga ɲa, xayo goni da xollo. Parce que kembere, bane suni bire mo ko ɲa murunu. Ma ke a fe ba. Bane suni feti fatay mo ko muru. Bane suni dakku fatay mo ko muru. Bane suni wuyere muru. Ɲiɲe bane ke kamma xayani. Kembere ke da xonna xunga sababu ni jusiki. Xonna xun sababu ni jusiki. I soro hilani. Ke xitabunu do banu Adama suka asway ke. Asway. Ke ken taxa do Adama bane ke. Parce que Adama ga bogu bana ya jaman. Ida Adama da bogu. A ga da bagandi, a ga da bagandi katono ku kebe. Kitu ku be na gi karna wacca kunta Adama bane do Hawa bane, comme c'est fait que nde iski Iblis xa ɲa aljanna wa. Ma jefe ke dro ke. Anta bane ke de. Yo, voilà. Barakallahu fikum. To, ni do ken no ko ne. Yo, si ne ke mene do ke ɲamene, i soro fili ana gari ɲa jamo, ken pati fo kawa finte ya. Ken pati fo kawa finte. Xitabu kebe ana aljanna. A ga do hadam batte men, ta do hadam, an do hadam di bonco, bonco. Iblisa maro aljanna ko abada. Iblisa, abada. Abada. Iblisa maro aljanna ko abada. A do dunya sama kinya, a do dunya kundu ande yone. Zanga na taro an keta, na do goro kun ta wila tun do kun explication sa kinya kesu. Iblisa ro aljanna do kan kan. Rondo kan kanne. Yani, Adama, mani tiga Allah ga rondi aljanna ga lagara bagandin, hada su'alun akhar. Adama do Iblis xisa ki su'al gabe ɲani. Buru. To ano na aljanna ro yeke fasam me be bakka me filiya, dukhulul ibtila, aro dukhulul jaza. Dukhulul ibtila, wure baganden xalle ɲani ke. Mais Adama ma tege ta aljanna, est-ce que Adama tege ta aljanna? Non, Adama ma tege ta aljanna. Gila Adama ga ma tege ke mo ko ngi de, nanta Adama ital ta aljanna. Est-ce que ɲan ko ngi? Inni ja'ilun fil ardi. Fil ardi. Ke yan ko ngi. Ken bir Adama ma tege. Est-ce que ken bir Adama tege ya? Ni malaika mun kamane nga tini da kota be ngamulen na ɲangundi ni ɲen kamma. Amati ngamulen na ɲangundi aljanna kamma. Idan ka Adama ro yen aljanna. Imma wonati accident ɲani, imma wonati wure tanane. Mais non ta xana fe. Iblisa toxo mbono xa futa. Non ta xana fe. Ina ke ɲa xani dukhulu ibtila wure bagandi loye ɲane, c'est-à-dire marsiya ke bingal ko xana. Marsiya ke. Ha? Marsiyatul hawa ke bingal ko xana de. Amru bane kolo ti kini hadam. لا صلاة ولا صيام ولا زكاة ولا حج ولا شيء إلا ke yitte. Ana famu, xa maxa leqe ke yitte. Ke bane yani Adama dina muma. Aljanna no. Shajara. ولا تقربا هذه الشجرة. Idan ibtila ke surine. Nan daga Adama, essaye ma ko gatna stage ɲan ko. Aljanna Adama, aljanna lo stage ɲan. Ma xadim pam. Est-ce que ara Yalla ɲamari ye munen kutuba? Marate, a sunke bane. Ka tagar ni ɲen kamma. Donc, gella ga ma girno ngana li ɲen kamma. Fo tuinte ɲan ta hadama me lan talla ɲamare ngone kutu. Iblisa hada waswasa ndabare kamma ko kuma. Selu gana damar wal janna. قال صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم، فضيقوا عليه مجاريه. Iblisa wurno hadama renmen pate noxo fare wurno kuɲa. Ke ɲana ga ton cumi sumen na wuru killu ɲa bitandina maxa. Sumana mawra yonkili mumuga. Ken ma kiɲa nga tirindinde. Allah ga dal tabaraka wa taala: قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس. Maxa ille tini ndaga Iblis ri katte kam moxo ino. من الجنة. Waswasa ke gilli koy katta hadama renmun condomo. من الجنة والناس. خلاص. Akbar. Allah ga nafa. Ken ɲa na Allah dani tabaraka wa taala kunga. ولكم في الأرض مستقر. Yo non ke xana kan. Nta xa bakano. Xar kame kute dabari. Non na ɲa xada ta ko. Sabati noqu wa mata'una do daxale mu noqu ila hinin katta wucce. فتلقى آدم من ربه كلمات. Adama, a da kalima ni ɲogoni, awa raga, ilhamu nga, mana di simma. A kalima ni yogoni simma, digame ke wuri, xa simma nde an ga na mugu bane, kamane nga na fo be kina nga na na simma. Adama da kalima ni ɲogoni raga من ربه كلمات فتاب عليه، Allah da tubu. Aw, hadama renme ŋa expérience na fay ke gili, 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 min al bidaya, ya akhi. Malaika nu ku kamane nga digame, o ga ni safe be, aya fay ke kunu. Malaika nu ku nga ma ni ga de kebe fa, ma fa ren pa ga de kenya ko. Hadama renme basa ngun ta kunu manne, a ga kute na ga tubi. Kome be ga kute na ga tubi ni fare mata yam suba. Kome be ga kute na ga tubi. An na fo burande bara na illam pala na fo na tuba. Ken joppe gelle aljanna, hadama kute ya tuubi, Alla da tuubu la. Donc, a ri moxo ɲimme feti ke ɲa aljanna. Har malaika nun ko ɲa simman moxo kebe, ke ɲi kempe. Nan ta kanta kute na abada, abada, abada. لا يسفك الدماء ولا يفسد في الأرض. Malaika nun ko ɲa simman ko mi, ko ɲa mulla kun duɲa yi. Xoy kun ga moxo kebe. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Kamane ken xa hadamarenmen xanu ti fotana. Aya fagani ke kundu. وهي التجربة الأولى لبني آدم. Hadamarenmun expérience fan pagani ke yi. Nan la kuta nan tubi. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Aya na tubu raganda nanga. Ana sere ɲonto kati tubu nga, ngana tuba na yila. قلنا o ti, اهبطوا منها, xasu ɲa, xayan منها, bakal janna ke جميعا xasu. Yelli. Ke gano do, malaika nda abadan en do Adamu do Hawa suwa. فإما يأتينكم, yella ganari xay مني gellin ke Allah هدى kande, فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Sere be ni genin kande mbatu, kanu yenta kamma kallen ka, suno yenti danga kallen palle. والذين كفروا, sere be ni gana kafiraku, وكذبوا بآياتنا, i ga din ke Allah kawa fini ngarandi, أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Kunna ɲa jahannaba dun kono dumano gani yano xonga Allah gano tanga ke. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نعم.